بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لنبي الكريم وعلى آله وأصحابه وذرياته وقرباته وأهل بيته أجمعين ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض ومغاربها شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan adalah bulan yang di dalamnya diturunkan Al-Quran. Yang mana Al-Quran adalah hudan linnas, petunjuk bagi sekalian manusia. Wa bayyinatin minal huda wal furqan. Dan sebagai pemberi keterangan, pemberi penjelasan tentang perkara-perkara hidayah. Sehingga boleh membezakan mana yang hak, mana yang batil. Mana yang nur, mana yang zulumat. Mana yang hidayah, mana yang dhalalah. Ialah Al-Quran. Wa qala Nabiyuna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa fil hadis rawa Ubadah ibn Samit radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yawman wa hadarana Ramadan atakum Ramadanun syahru barakatin. Telah datang kepada kalian bulan Ramadan, bulan barakah. Yaghshakumullahu fih wa yunzilur rahmah. Allah Subhanahu wa taala meliputi kalian, dalam artian Allah memerhati kita dengan perhatiannya khusus, lalu Allah menurunkan rahmatnya kepada kita semuanya di bulan Ramadan ini. Tak sama. Allah Maha mengetahui, Allah Maha melihat, Allah Maha mendengar dengan sifatnya, bukan dengan mata, bukan dengan ilmu macam ilmu kita. Bukan dengan telinga macam telinga kita, bukan. Tapi dengan sifat Allah yang qadim, yang mukhalafah lil hawadis. Namun di bulan Ramadan, Allah Subhanahu wa ta'ala lebih khusus memerhatikan kita. Sehingga disebutkan dalam hadis ini, Nabi SAW meneruskan, Yahuttul khotoya. Bulan Ramadan itu bulan di mana dosa-dosa orang-orang yang beribadah di dalamnya diampunkan oleh Allah. Wa yastajibu fihi du'a. Doa-doa, permohonan-permohonan semua diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Selagi dia bukan orang syirik, bukan orang yang akul walidain, durhaka pada kedua ibu bapa, bukan orang yang memutuskan silaturahim. Khasnya di sini hubungan sesama keluarga, ayah ibu, adik beradik, anak saudara. Ini namanya hubungan yang ada hubungan darah, sama ada dari ibu ataupun ayah. Kalau putus, tak bercakap,
tak ada hubungan langsung, apalagi sampai azam dalam hati, tak nak aku bercakap dengan dia. Sampai kiamat pun tak nak bercakap. Kalau tak dia mati, aku mati. Oh, gitu. Dia putus terus. Maka orang yang macam ni, doa dia tak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang tidak buat benda sihir. Kedai yang sebulan laku, yang ini tak laku. Maka dia pun datang ke Pomo, dia buat sihir. Buat ini, buat itu. Orang yang buat sihir pun doanya tak diterima juga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang dalam hatinya ada hasad, dengki, iri hati pun sama juga. Bahkan di zaman Nabi SAW, satu ketika Nabi SAW mengatakan siapa yang ada putuskan silaturahim, ada dengki hasad, keluar dari majelis. Sebab doa jadi tak terkabul semuanya sebab ada dia dalam majelis itu. Mudah-mudahan Allah jaga hati kita semuanya, tak ada sifat hasad, dengki, iri hati dan memutuskan hubungan kekeluargaan silaturahim. Boleh insya-Allah tuan-tuan yang mulia. Wa yastajibu fihi doa. Doa diterima oleh Allah. Sama ada doa yang diminta itu diberi sesuai dengan apa yang diminta. Ataupun doa itu diganti dengan yang lain. Karena menurut Allah apa yang kita minta itu tak baik buat kita. Bagi kita baik, bagi Allah tak baik. Maka doa itu diganti dengan perkara lain. Contoh kita minta gaji tinggi. Allah tak bagi misalkan. Kenapa? Kebaikan buat kita kalau gaji tinggi tak ada. Nanti mungkin kalau gajinya tinggi, utang semakin banyak, tak sempat sembahyang, tak sempat ngaji, tak sempat berjamaah. Mungkin kalau duitnya banyak nanti dia sombong. Tak peduli dengan orang lain. Itu contoh saja contoh. Maka itu tak dibagi. Habis itu dibagi apa? Diganti dengan kesehatan. Dibagi Allah anak soleh-solehah, istri solehah, suami soleh, ayah ibu semuanya. Alhamdulillah. Senang. Macam itulah macam-macam kebaikan demi kebaikan. Ataupun dijauhkan dari perkara-perkara yang sifatnya balak, musibah, kehilangan, meninggalnya seseorang, ataupun apalah perkara-perkara yang membuat kita sedih. Itu dijauhkan. Sebagai ganti doa kita tadi itu. Jadi jangan kata, kenapa ya saya minta ini tak dibagi-bagi. Dari dulu hingga kini berdoa tak diminta, dikabulkan pun. Macam tak ada Tuhan aja. Ini bahaya. Bagus tak minta aja lah. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Atau bahkan dalam hadis sebutkan doa tersebut akan disimpan oleh Allah Subhanahu Wa Taala menjadi penolong kita, syafaat kita di akhirat. Pernah saya cakap ke seorang lepas sembahyang zuhur di surau saya itu Jalan Koko. Ni apa ditanyalah, Ustaz, kenapa doa ini macam tak dikabul aja gitu. Saya cakap lah, mungkin doa abang ini diganti dengan yang lain. Mungkin doa abang ini diganti dengan abang dijauhkan musibah. Atau mungkin nanti disimpan di akhirat. Dia kata apa? Saya nak sekarang juga doa Ustaz. Besok-besok itu urusan besok. Akhirat itu nanti. Saya nak sekarang juga. Astagfirullahaladzim. Saya cakap lah, abang dengan Allah itu siapa rupanya? Allah itu abang-abang ke? Uaknya abang ke? Adik ke? Nak diatur-atur suka-suka? Mana boleh. Kita mohon je. Masalah dikabulkan tak dikabulkan, mayasya. Terpulang Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Kita ni hamba, kita ni fakir, kita ni berhajat pada Allah. Tak boleh buat apa-apa tanpa izin Allah. Kalau tak berkehendak ya tak dapat. Tapi perintahnya disuruh ikhtiar, berdoa. Doa itu termasuk ikhtiar. Minta saja pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ud'uni astajib lakum. Tapi doa, lagi dia tak syirik tadi itu, tidak sihir, tidak durhaka orang tua, tidak putus silaturahim, pasti diterima. Tapi dengan berbagai macam kategori-kategori penerimaan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak mesti apa yang diminta, ya Allah kereta besar, gedebuk jatuh kereta besar. Tak mungkin macam tu. Ya, kecuali memang ada orang-orang khusus boleh memang, ya. Yang apa yang diminta terus dapat boleh, ya. Tapi 1001 lah. Kecuali orang-orang inilah titi wangsa boleh kok rasanya, wali-wali Allah semua. Macam tu. Minta apa terus datang, terus jatuh. Kalau level-level macam saya tak adanya macam tu. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apalagi sabda Nabi SAW, yanzurullah Taala ila tanafusikum. Allah melihat perlombaan kalian di bulan Ramadan. Berlomba-lomba. Maksudnya apa? Tidak pernah merasa cukup dengan apa yang ada, sentiasa melebihi orang lain. Hari ini karena lemahnya iman kita, karena jauhnya kita ni dari suasana-suasana amal, sehingga kadang-kadang untuk dunia kita berlomba-lomba. Tak nak kalah. Tapi untuk akhirat kita malah qanaah. Terima apa adanya. Dah lah, tak apalah. Tak payah jauh-jauh lah. Masalah soft saja. Soft. Sepatutnya soft depan itu jadi rebutan. Soft depan. Sebelah kanan, sebelah kiri itu jadi rebutan. Bukan yang belakang imam betul nih. Belakang imam itu urusan imam 1, imam 2, Bilal. Nanti kalau batal apa-apa, senang dia. Karena dia memang ahlinya. Kita orang biasa,
belah kanan, belah kiri. Namun nak ceritanya Sabtu, sepatunya jadi rebutan. Ini tak. Udah habis qomat, dah habis dah. Masih relax aja dia. Dalam hati dia, alantak lemam, kau berdirilah sana. Aku nanti aja. Relax. Kalau boleh bangun terus. Sudah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salat. Terus bangun dalam mazhab Syafi'i. Macam tu. Kalau mazhab macam Hanafi, Hambali, dia sebelum qomat dah susun soft dulu. Macam India, Pakistan, Bangladesh tu, dia ikut mazhab bukan Syafi'i. Sebelum qomat susun dulu. Kita mazhab Syafi'i minimum sampai qad qamatis salat baru berdiri. Dah habis tu qomat dah terus berdiri. Ini kadang imam dah gini dah. Tak berdiri. Bukan di sini ya, ini tempat lain. Sini alhamdulillah tadi nampak macam okey, alhamdulillah. Lagi lah nak tarawih tu kan dah Bilal dah. Salatut tarawihi rahimakumullah. Dia jawab dah semua. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia duduk aja, relax aja. Relax aja. Agaknya nanti senang nak balik nanti 8 rakaat ni macam tu. Jadi kalau depan nanti susah nak balik. Agaknya lah. Jangan ya, berebut. Itu masalah soft sepatunya berebut nih, tak apalah. Kata orang Jawa, wis lah kuen DC, aku buri-buri wae. Wis cukup lah. Ngopong ngarep-ngarep. Orang Jawa contoh macam tu. Ini sifat yang tak baik. Kata Imam Asy-Syafi'i ataupun kata para alim ulama, al-isaru bil ibadati makruhun au mamnu'un. Mengalah untuk bab agama itu dibenci. Mengalah untuk bab agama itu dilarang. Ditegah dalam agama. Kalau boleh dalam bab agama kita tengok orang yang di atas kita sentiasa. Sehingga kita terus berlomba. Macam di zaman Nabi SAW, sahabat ada yang miskin. Ngadu kepada Nabi, ya Rasulullah macam mana ni kami? Kalah dengan orang-orang kaya. Orang kaya itu best betul dia. Dia ibadah macam kau ibadah. Tapi ada banyak ibadah yang kami tak boleh buat karena kami ni fakir miskin. Apa dia? Mereka sedekah, kami tak boleh sedekah. Mereka pergi haji umrah, kami tak boleh pergi haji umrah sebab kami miskin. Mereka boleh bantu orang jihad dengan berbagai macam bantuan-bantuan. Kami tak boleh buat itu. Mereka boleh bagi buku orang kuasa, kami tak boleh. Macam mana ni ya Rasulullah? Kami kalah dengan mereka. Oh, tak nak kalah. Apa kata Nabi SAW? Oh, macam ni caranya. Ada satu amal yang kalau kamu amalkan amalan ini, maka tak ada siapa yang boleh mengalahkan kamu. Kecuali kalau dia amalkan juga perkara ini. Apa kata Nabi? Jangan tinggalkan subhanallah 33 kali. Alhamdulillah 33 kali. Allahu Akbar 33 kali. Ditutup dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu. Pas sembahyang maka kamu akan lebih daripada yang lainnya. Kecuali yang lainnya itu amalkan yang sama. Orang kaya pun dengar juga. Diamalkan lagi. Cemana ya Rasulullah? Dah memang macam itulah. Allah Subhanahu Wa Taala melebihkan yang lain daripada yang lain. Masing-masing punya rezeki. Masing-masing punya nasib. Dan tak boleh buat apa dah. Dan tak boleh ditanya kenapa? Tak boleh. Itulah kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Macam tu sahabat-sahabat tu dia. Selalu nak berlomba-lomba. Maka di bulan Ramadan kita dituntut untuk berlomba-lomba. Si bulan boleh 23 tarawih. Kenapa sih 8? Ini kadang-kadang ya Allah ya Arhamar Rahimin. Memang dia sebelum Ramadan dah azam dah. Memang tak nak 23. Memang nak 8. Contoh aja. Bahkan kalau malaikat Jibril turun sekalipun ya 8 gitu. Lagi lah Andy yang datang. Malaikat Jibril pun tetap 8. Itu bukan di sinilah insyaAllah. Sini berapa tarawihnya? 8 juga kan? Oh 23 alhamdulillah. Kalau 8 tahun depan kena rubah 23 insyaAllah. Penggerak kat sini. Dalam pekeliling itu 23 negeri Johor sebenarnya. Kalau ikan betul-betul tertib, yang 8 tu salah itu. Tak apa, tak ikut pekeliling Jabatan Agama Islam Negeri Johor. Tapi iyalah, tak apalah ya. Yang penting terawih kan gitu. Ya, yang penting apa? Terawih. Habis itu tak boleh ke saat 8? Boleh. Lepas salat Isya balik tidur ya sora popo, aman-aman wae. Tapi kan sayang. Ya, sayang. Orang nak sampai Ramadan doa-doa meninggal. Kita dah sampai Ramadan buat tak tahu. Buat main-main, asal-asal gitu. Bukan tak ada apa-apa kecuali memang uzur. Kecuali memang ada apa-apa urusan. Kalau tak ada apa. Kadang dia berdiri aja kat depan. Berdiri aja. Oh tak kuat lah, tak kuat. Kita tengok habis tarawih dia masih kat depan lagi berdiri aja. Boleh pula. 1 jam berdiri kat depan. Tak ada rukuk, tak ada sujud. Boleh pula. Tarawih tak boleh. Tapi itu sekali lagi ini bukan titi wangsa. Itu ke Afrika mana entah macam itulah. Yanzurullah ta'ala ila tanafusikum fih wa yubahi bikum malaikatah. Dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala membangga-banggakan diri kita semuanya yang ibadah bulan Ramadan, manusia-manusia di kalangannya para malaikat yang mulia.
Apa sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Fa'arullaha min anfusikum khairan. Nabi berusaha untuk motivasi sahabat-sahabatnya ketika itu. Sebelum Ramadan dibagi motivasi, ingatan-ingatan. Dalam Ramadan dibagi ingatan-ingatan. Ya, kalau nak baca betul-betul tentang fadilat Ramadan yang bagi saya memang sangat-sangat boleh membangkitkan semangat, ya kitab Fadilat Amal. Tuh kitab yang kat depan tuh. Ditulis oleh Syekhul Hadis Maulana Zakaria Al-Kandahlawi rahimahullahu taala. Kalau boleh dibaca. Fadilat Ramadan hatam kalau boleh. Di sini di masjid lepas asar ke, lepas maghrib ke, lepas subuh ke, dibaca satu hadis sarahnya diurutkan, baca. Kitab Fadil Amal itu kitab yang barokah. Bukan hanya kitab untuk kawan-kawan kita tablik saja. Bukan. Tapi itu memang hadis-hadis Nabi yang memang kesannya dengan keberkahan ulama bernama Syekhul Hadis Maulana Zakaria itu. Banyak orang yang berubah. Yang tadinya leke lalai, tak ada ibadah, menjadi ahli ibadah dengan sebab kitab itu. Kami dulu sejak belajar di Pondok Pesantren Magelang, lepas itu ke Mesir, lepas itu belajar lagi di mana-mana tempat, memang tak pernah tinggal memang kitab Fadil Amal itu dibaca. Sama ada di tempat-tempat rumah sewa ataupun di maktab-maktab atau apa mesti tak tinggal. Nah, cuma kalau di Mesir dia pakai bahasa Arab kalau di Mesir. Kadang campur dengan Riyadus Shalihin macamnya. Itu kalau untuk bab keistimewaan Fadil Amal dalam apa-apa subjek ibadah bermula daripada iman, solat, itu baca Fadil Amal. Kalau muntakhab hadis itu bagus juga, cuma dia syarah tak ada. Kalau kita orang awam baca itu tak ada syarah, kadang-kadang dia bingungin katong Jawa. Ini apa nih maksudnya? Karena syarah tak ada. Jadi untuk di majma', untuk di umum, memang kitab yang dibaca itu adalah Muntakhab Fadilat Sedekah. Fadilat Amal, Fadilat Sedekah, Fadilat Haji. Itu yang dibaca untuk umum. Kalau Muntakhab itu dia tak dibaca untuk umum sebenarnya, kata para masyayikh. Sebab apa? Dia syarah tak ada. Jadi Fadilat Amal kalau boleh semua kita punya dan dibaca di tempat kita masing-masing, di rumah-rumah kita dengan keluarga kita. Boleh insyaAllah, khasnya bulan Ramadan tuh. Di sini ini saya bawa juga kitabnya, tapi udah ditakhris hadisnya oleh kiai-kiai kita ataupun guru-guru kita, hadisnya ditakhris, maksudnya dijelaskan status hadisnya, ini dhaif ke, ini hasan ke, ini apa, jelaskan ini dari kitab apa semua, ada rujukan referensinya semuanya ini kitab yang saya bawa ini. Dia pengeluaran daripada pesantren ataupun pondok kita lah di Indonesia. Tak sama dengan yang itu, tapi isi dia sama, Fadil Amal juga sama juga. Cuma ada status hadis, takhris hadis namanya itu ada dalam bawahnya itu. Jadi dibaca 10 hadis tentang keutamaan Ramadan, 10 hadis tentang Lailatul Qadar, beberapa hadis tentang itikaf, di situ dengan syarah-syarahnya lengkap semuanya dibaca. Kalau untuk bab-bab fiqahnya, itu rujuk je kitab Ustaz Muhadir Haji Zul. Itu untuk bab fiqah puasa, itu bagus dan senang untuk dipahami. Baik. Jadi fa'arullaha mun anfusikum khaira, tunjukkanlah kebaikan dan yang terbaik dari segi ibadah di bulan Ramadan. Fa inna syaqiyya man hurrima fihi rahmatullah azza wa jalla. Orang yang celaka adalah mereka yang diharamkan mendapat rahmat Allah di bulan Ramadan. Jadi dia ibadah tak ada beza, maknanya tak ada beza tu biasa-biasa aja. Bahkan hati dia pun tak ada kesan apa-apa, Ramadan tak Ramadan sama aja. Bahkan setengah orang lagi, na'udzubillah, dia malah menganggap Ramadan ini beban untuk dia. Lagi dah dekat-dekat raya, ya Allah banyaknya keperluan nak dibeli, langsi belum diganti, kursi belum diganti, kereta belum track-in lagi, motor pun sama juga. Dia pening kepala mikirkan itu. Bukan mikirkan masalah ibadah, mikirkan untuk raya pula. Bilangnya. Allah. Sekali lagi lah itu orang lain, di Tiwangsa tak ada, relax aja semua. Goyang kaki, duit keluar, Alhamdulillah. Itu orang-orang lain. Allah, kalau boleh 30 jam nak kerja demi untuk raya sehari dua gitu. Bukan fikir ibadah, bukan fikir berjamaah, sayangnya tak jemaah, tak ada. Yang penting boleh kumpul duit banyak-banyak untuk raya. Allahu Akbar. Raya itu sebenarnya kita bukan sama macam raya orang-orang Cina, janji ada mercon, baju baru, bukan. Kita ni yang raya itu sebenarnya yang ibadah di bulan Ramadan. Walitukabbirullaha ala ma hadakum. Disuruh kita untuk bertakbir, mengisytiharkan kegembiraan. Kenapa? Sebab Ramadan kita diberi Allah hidayah boleh beribadah. Sehingga malam raya tu dosa kita diampunkan oleh Allah. Itu kita gembira. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Isytiharkan kesyukuran. Sebab Ramadan boleh ibadah. Sehingga dijanjikan qada amalihi, dibalas amalnya sepanjang Ramadan dengan dibersihkan dari segala dosa. Man shoma ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Siapa yang puasa je, tak ibadah lain, puasa je dia jaga,
maka dosanya semuanya diampunkan oleh Allah. Syaratnya yang beriman orang puasa itu. Yang kedua, dia mengharapkan ridha Allah, pahala daripada Allah. Habis dosanya semua. Malam Syawal, macam baby baru dilahirkan. Gembira dia. Ini puasa, tidak sembahyang berjamaah, tidak Quran, tidak sedekah, tidak. Raya dia pula yang paling sibuk. Kita raya bukan raya-raya biasa-biasa. Raya yang betul-betul memang bergembira sebab boleh ibadah Ramadan. Sebabnya orang yang tak sempat ibadah itu tak boleh raya itu sebenarnya. Gitu. Boleh insyaAllah hadirin Allah SWT. Dan kita dah masuk ke fase kedua, 10 kedua dah ni. Masya Allah, kita ingatan untuk sedang kita semuanya. Jom, kita nampakkan yang terbaik, kita tunjukkan yang terbaik. Semua ibadah-ibadah yang dianjurkan ataupun yang disyariatkan oleh Allah melalui Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang berusaha Tuan Murusi beserta semua jawatan kuasa, barisan imam-imam, Tuan-Tuan Bilal, para asatizah yang saya muliakan, Tuan-Tuan Haji maupun Hajah, semualah hadirin hadirat rahimakumullah wa yahdikumullah. Semoga Allah muliakan kita, berikan hidayah pada kita dan sentiasa pandang kita dengan pandangan kasih sayang insya-Allah. Kuliah kita hanya sampai ke Isyraq saja seperti biasa. Isyraq sekarang 7.17 ditambah 16 menit. Maknanya dalam 7.32 ataupun 7.30, 7.35 lah insya-Allah. Kuliah kita tangguhkan dan kita tutup dengan solat sunat Isyraq. Man shallal subha fi jama'atin summa qa'ada yazkurunallaha ta'ala hatta yatul asy-syamsu kutiba summa shalla rak'ataini kanat lahu ka ajri hajjatin wa umratin tammatin rawahu Ahmad. Siapa yang salat subuh dengan cara berjamaah kemudian duduk di tempat solatnya, dalam artian dia tak keluar dari tempat solatnya, dia duduk. Kalau di rumah misalkan ibu-ibu di rumah sayang subuh ya dia tak keluar dari rumahnya. Memang kawasan rumah tu dia duduk. Yazkurunallaha ta'ala, zikir pada Allah, sama ada baca Quran, sama ada zikir ataupun tafakkur ataupun musyawarat, apa-apalah ya, amal-amal yang baik-baik itu dikira zikir semuanya. Duduk hatta yatlu asy-syamsu, sampai terbit matahari syuruk. Tuh 7.17. Kemudian apa? Shalla rak'ataini, salat 2 rakaat. Nah, ini ulama khilaf nih, salatnya salat apa nih 2 rakaat ini? Kata Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, salatnya namanya salat duha. Isra ya duha, duha ya isra, macam tu. Nah, jadi Ibnu Hajar Al-Asqalani itu faqih fiqh ya, yang memang ahli dalam mengambil dalil-dalil pada satu hukum. Dia kata Isra ya duha, duha ya Isra. Maknanya 7.17 tu kita dah boleh terus solat duha. Dah masuk dah. Sampai qabla zuhur zawal syams. Sampai sebelum zuhur. Itu pendapat yang pertama. Kata Imam Ghazali rahimahullah, tak. Solat Isra itu sendiri asing. Solat duha itu asing. Jadi Isra itu sekejap aja masanya. Dalam masa 15-20 menit. Lepas tu nanti ketika matahari dah naik sepenggalah, ataupun matahari dah mulai nampak, itu unta dah mulai nak berteduh, sebab matahari dah keluar, dah panas dah kalau di padang pasir, maka itulah waktu duha, kata Imam Ghazali. Jadi Isra ni dia singkat je masanya. Sebelum matahari naik tu dah timbul dah, tapi belum naik tu, itu Isra, kata Imam Ghazali. Jadi Isra dulu 2-4 rakaat, 2 rakaat atau 4 rakaat, lepas tu baru duha. Kata seorang ulama lagi, dan ini kebanyakan ulama yang kita pakailah, Isra dan duha sama tapi punya masa yang berbeza. Dalam artian dilebihkan masanya, kata Imam Nawawi rahimahullah ta'ala yang ngarang kitab hadis Arba'in Nawawi itu. Itu katanya jangan terus sembahyang 7.17. Lebihkan dulu 17 menit ataupun 16 menit atau 15 menit untuk kehati-hatian. Karena 7.17 ini ada hadis menyebutkan waktu makruh tahrim sembahyang. Kenapa? Ini munculnya tanduk-tanduk syaitan di 7.17 itu. Waktu syuruk. Jadi lebihkan dulu 16 menit. Lepas itu apa kita buat? Bagus kalau kita buat solat Isra dulu 2 rakaat. Lepas itu boleh terus solat duha. Dan itu sudah masuk awal duha. Namun afdalnya duha, seutama-utamanya. Boleh ya insyaAllah. Jadi solat Isra boleh. Lepas itu solat duha. Ataupun agak-agak busy nih, busy. Memang super busy betul. Wah, sibuk betul. Masuk ke tepat-tepat. Maka apa? Terus solat duha terus tak apa. Atau bahkan ulama mengatakan istirakun niat. Diniatkan 2 solat terus. Sengaja aku solat duha dan Isra boleh. Sunat-sunat di tasyrik, digandeng niatnya boleh. Ketika azan dah selesai, kita masuk. Nak qobliyah ke nak tahiyatul masjid? Kalau waktu masih panjang, tahiyatul masjid dulu. Lepas itu qobliyah. Dan ini paling banyak pahalanya. Kalau masa dah tengok dah tinggal semenit je. Ini nak tahiyat ke? Nak tahiyatul masjid ke? Nak solat apa? Qobliyah. Maka di situ kita boleh istirak niat.
Itulah sengaja aku sholat tahiyatul masjid dan qobliyah lillahi ta'ala. Ada setengah lagi ulama kata, apa-apa je. Kalau awak niat qobliyah pun dah dapat tahiyatul masjid, niat tahiyatul masjid pun dah dapat qobliyah. Begitu ulama-ulama fiqh memang dalam memaknai setiap amal tu. Jadi, Masya Allah, terpulanglah. Yang tak boleh tu langsung tak ada apa-apa sembahyang. Bukan tak boleh, maksudnya kurang baik. Boleh juga diganti dengan zikir. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati. Terus duduk boleh. Janji adalah tasbihnya. Jangan langsung duduk. Boleh ya insyaAllah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi salat 2 rakaat. Selepas masuk syuruk, kita ikut pendapat yang umum sajalah. Kita lebihkan 16 menit, 7.30 kita tangguh, kita sembahyang. Sama ada isyraq atau duha, maka dapat pahala haji dan umrah tamatin. Sempurna, sempurna, sempurna. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Berbaki dalam 15 menit lagi, saya bacalah satu hadis atau beberapa hadis yang boleh kita baca, yang boleh kita kongsikan daripada kitab Fadil Amal, bab Fadilat Ramadan. Bismillahirrahmanirrahim. An Salman radhiyallahu an qal, daripada Salman radhiyallahu an qal, khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkhutbah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi akhir yaumin min Sya'ban, di akhir-akhir hari di bulan Sya'ban. Jadi sepatutnya hadis ini dibaca sebelum Ramadan, sepatutnya. Ini adalah nasihat Nabi. Walaupun status hadisnya kata guru-guru kami dhaif di sini. Rahu Ibnu Khuzaimah fi sahihaihi, Kitabus Shiyam wa Fadail Syahr Ramadan, dan banyak lagi. Namun kita ahli sunnah wal jamaah, kadang-kadang kita ini memandai-mandai dan dengar hadis dhaif je terus tak guna hadis dhaif, terus anti hadis dhaif. Bahkan ada setengah lagi punyalah ekstrim, kita Fadil Amal disuruhkan, tak bagi dibaca. Alasannya apa? Banyak hadis dhaifnya katanya. Disuruhkan kita Fadil Amal. Astagfirullahaladzim. Ingatkan dia tu pakar hadis, rupanya entah apa-apa pun dia pun bukannya belajar agama, gaya-gaya aja, tengok YouTube 2-3 ketol dah, hadis dhaif tak boleh guna. Jadi kita ahli sunnah wal jamaah ni perlu saya bagi tahu, kita tak boleh anti hadis dhaif. Sebenarnya kita pun tak pakar-pakar sangat, pun tak faham sangat, entah dhaif ke hasan ke sahih ke mutawatir, itu kadang-kadang tak faham pun, tapi gaya-gaya aje. Tapi baguslah dibagi tahu, dhaif itu boleh diguna. Kita negeri Johor, ahli sunnah wal jamaah, Asy'ariyah Maturidiyah, umumnya Nusantara ini sama aja semua. Hadis dhaif boleh guna dengan beberapa syarat. Satu, hadis dhaif tak boleh digunakan untuk perkara hujah dalil bab akidah. Tak boleh. Bab akidah tak boleh guna hadis dhaif. Yang kedua, tak boleh digunakan hujah bab masalah fiqh. Masalah zakat contoh. Masalah sembahyang, masalah puasa tu, bab fiqh. Tak boleh guna hadis dhaif. Mesti pakai hadis hasan paling kurang. Yang ketiga, tidak ada perawi-perawinya yang meriwayatkan hadis bulan-bimpulan sampai ke sahabat Nabi yang jumpa Nabi itu, tak ada yang pendusta. Itu namanya ilmu takhris hadis tu. Si fulan ni siapa? Biodatanya macam mana? Ada tak dia pernah berbohong? Kalau pernah sekali dia berbohong, dah dikategorikan berdusta dia. Tak boleh. Itu. Ada ilmunya sendiri tu. Ilmu mustalahul hadis. Baik, tak ada perawi-perawi yang menceritakan hadis tu orang yang kazab, pendusta, tak ada. Yang ketiga, yang keempat, hadis dhaif itu digunakan untuk fadilat amal, untuk motivasi beramal, untuk fadilah apa fadilah ya? Untuk pahala-pahala, keistimewaan, janji-janji, dosa pahala itu. Yang kelima, hadis dhaif itu mesti ada penyokong-penyokong hadis yang lain. Macam ni kan, cerita tentang 10 hari pertama rahmat, 10 hari kedua ampunan, 10 hari ketiga apa? Itqaraqabatihi minan nar, dibebaskan api neraka. Itu dhaif hadisnya, tapi boleh guna. Kenapa? Jangankan hadis, Quran pun dah menyebutkan bahwasanya orang yang puasa diampunkan dosanya. As-shaimina was-shaimat a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Siapa yang puasa, laki dan wanita, diampunkan dosanya. Maknanya Ramadan bulan ampunan, bulan rahmat, bulan dibebaskan api neraka. Quran pun yang menyokong hadis itu. Banyak lagi hadis-hadis yang lain. Jadi kita boleh amalkan hadis dhaif dengan syarat tadi itu. Dan bukan kitab Fadilah Amal saja. Bahkan kitab-kitab yang besar sekalipun, macam kitab Sunan Tirmizi, Sunan Abu Daud, ada Kutubus Sittah itu, dalamnya para alim ulama banyak masukkan hadis dhaif. Karena hadis dhaif hadis, kecuali hadis palsu. Ada satu hadis palsu di Mesir dulu, kata orang Jawa, bakol terong. Dia niaganya niaga terong. Dia kata, man ya'ulal bajinzan dakhalal jannah. Siapa yang makan terong masuk surga katanya. Ini hadis mautu, bukan hadis ini.
Siapa yang makan terong, maka masuk surga katanya. Supaya laku terong dia. Supaya laku dia punya jualan, dia ngarang-ngarang hadis. Ada lagi baru ini orang antar video ke saya, cerita pasal kopi. Siapa yang minum kopi, pasti masuk surga. Siapa yang ada bau kopi aja malam tuh, mati, masuk surga. Kata saya, dari mana hadis kopi ini? Kata saya. Nah ini hadis maudhu nih. Nah ini bukan hadis. Siapa yang mengatakan sesuatu yang tidak dari Nabi, fal yaqa'ad maq'adahu minan nar, maka siap sedialah untuk masuk ke neraka, kata Nabi. Jangan main-main dengan hadis nih. Yang bukan hadis jangan dikarang-karang, tak boleh. Boleh ya tontonnya, boleh insyaallah. Jadi kita fadilah amal nih, dia di situ ada macam-macam kategori hadis. Hasan, mutawatir, sahih, ada dhaif, ada semuanya. Dan itu boleh digunakan pakai, apalagi memang kita fadilah amal ini untuk fadilat, untuk kelebihan. Ancaman bagi yang meninggalkan macam mana? Fadilat kalau beramal macam mana? Sehingga kita baca tuh, kita meningkat amal. Kalau boleh, dibaca istiqomah di masjid, di surau kita, di rumah kita fadilah amal. Sekejap pun jadilah, untuk ambil barokah insyaAllah. Ja'alallahu siyam, apa sabda Nabi SAW? Ayyuhan nas, wahai sekalian manusia, qad azallakum syahrun azimun. Telah datang kepada kalian ataupun telah hampir kepada kalian bulan-bulan yang agung. Sekarang kita sudah berada di dalamnya, sudah berada di bulan yang agung. Syahrun mubarakun, bulan mubarak. Syahrun fihi lailatun khairun min alfi syahr. Dalam bulan Ramadan itu ada satu malam penuh dari maghrib sampai ke subuh, yang mana kalau kita ibadah di dalamnya lebih baik daripada beribadah 1000 bulan. Namanya Lailatul Qadar. Lailah dengan lailan itu beda. Ya, beza dia. Kalau ayat Quran subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Waktu Tayyib Isra Mi'raj saya sudah jelaskan di sini. Lailan itu maksudnya malam yang sebahagian. Dalam 3-4 jam macam tu je. Jadi Nabi itu Isra Mi'raj sebagian malam je. Kata ulama paling lama pun 5 jam. Bahkan ada yang mengatakan 3 jam je. Sehingga Nabi balik tu dari Sidratul Muntaha sampai balik ke tempat tidur masih hangat tempat tidur Nabi. Itu namanya lailan. Maknanya ba'dul lail. Tapi kalau inna anzalnahu fi lailatil qadr, lailah itu malam yang sempurna, bermula ba'dal maghrib ghurubus syamsi sampai hatta matla'il fajr, sampai waktu subuh. Itu namanya lailah. Qadar itu artinya apa? Qadar itu artinya mulia. Setengah ulama mengatakan qadar itu artinya ukuran, takaran, kadar. Maksudnya apa? Kadar, ukuran. Kadar pahala yang besar, ganjaran yang besar, kemuliaan yang besar, keberkatan yang agung. Nah, itu disebut qadar. Paham ya? Jadi Lailatul Qadar, malam yang penuh dengan janji-janji Allah, keberkatan, ganjaran. Dan malam Lailatul Qadar ini tidak ada kecuali pada bulan Ramadan. Dan tarikhnya disembunyikan oleh Allah. Bila malam Lailatul Qadar itu disembunyikan oleh Allah. Apa hikmahnya disembunyikan oleh Allah Lailatul Qadar? Satu, supaya kita ini menganggap semua malam sepanjang Ramadan adalah Lailatul Qadar. Kalau ditentukan malam 27 aja, nanti yang malam-malam lain tak nak ibadah. Sekarang banyak yang macam tu. Oh saya ni fokus nanti itikaf tu malam-malam ganjil aja. Selain malam ganjil tak payah tarawih pun tak apa. Pergi bazar aja, saya tarawih. Ada yang macam tu, na'udzubillah. Tak. Jadi malam ganjil atau malam genap, malam awal, tengah ke akhir pasti ada Lailatul Qadar di situ, tapi tidak diketahui, dirahasiakan oleh Allah. Supaya setiap malam kita taharrau, kita buru dia, kita cari dia. Maka itu hadis-hadis malam ganjil macam mana? Kalau malam ganjil itu lebih digalakkan lagi untuk kita sungguh-sungguh beribadahnya. Kenapa? Disebutkan taharrau lailatul qadar, carilah malam lailatul qadar fil witri minal ashril awakhir min Ramadan. Burulah, carilah lailatul qadar di setiap bilangan-bilangan ganjil di 10 malam yang terakhir. Ada masuk 10 terakhir itu jangan lailatul qadar, memang Ramadannya dah nak habis dah. Jadi kena sungguh-sungguh. Kalau dah 10 malam tu 20 malam tu kita dah banyak leka, banyak lalai, banyak tak sungguh-sungguh, maka diingatkan Nabi tu 10 yang terakhir sungguh-sungguh nih, dan habis nih Ramadan. Tahun depan belum tentu jumpa, jangan sungguh-sungguh. Tambah lagi, memang Nabi menyebutkan banyak hadisnya, malam-malam ganjil di 10 itulah memang hampir boleh dipastikan turun Lailatul Qadar, maka sungguh-sungguh. Jadi jangan fokus kepada malam ganjil saja, tapi setiap malam. Boleh insyaAllah. Banyak hadis-hadisnya tentang malam ganjil. Ya, banyak hadis-hadisnya.
Kemudian tanda-tanda, ini penting juga nih. Apa di antara tanda-tanda Lailatul Qadar itu? Ini para alim ulama, di antaranya sahabat-sahabat Nabi, ulama yang memang tidak di apa namanya itu, tidak disyak lagi, tidak diragukan lagi keilmuannya, karena dia jumpa Nabi. Apa katanya di antara tandanya? Sahabat Nabi bernama Ubay bin Ka'ab berkata, "Wallahi," katanya, "demi Allah," dia bersumpah, "inni la'alamu ayyu lailatin hiya lailatul lati amara nabiha Rasulullah bi qiyamiha, hiya lailatus sabihati 27 wa amaratuha an tatlu asy-syamsu fi sabihati yaumiha bayda la yusha'aha laha." Tanda malam Lailatul Qadar, siang tu matahari ada tapi dia tak panas. Kalau musim sejuk, maka sejuknya itu tidak sampai menggigil. Tapi memang umumnya Ramadan itu musim panas. Memang panas itu. Sama ada di kita di Nusantara ini, ataupun daerah Arab, ataupun di tempat-tempat yang 4 musim, memang bulan Ramadan biasanya adalah musim panas. Makanya salah satu disebut Ramadan karena Romad itu artinya panas. Terik, musim panas. Jadi panas, dia panasnya itu tak terik. Indah, tenang, hawanya itu tenang, itu tanda itu. Ini sahabat Ubay bin Ka'ab yang kata. Dan katanya Rasulullah SAW memerintahkan kami untuk sungguh-sungguh khasnya di malam sab'i wa ishrina, malam 27. Itu. Kemudian lagi, kata para alim ulama, berdasarkan pengalaman. Namanya ini tanda-tanda berdasarkan mujarrabah. Pengalaman para alim ulama sejak dulu hingga kini, rasa Lailatul Qadar itu boleh dirasakan oleh mereka. Wali-wali Allah lah, macam saya ini tak ada lah ya, untuk orang-orang wali-wali. Apa tandanya? Malam itu tenang. Tak ada bunyi bising, hiruk pikuk. Tidak panas, tidak sejuk. Yang kedua, hati terasa hibah. Bawaannya macam sedih. Ataupun gembira, tenang. Itu tanda Lailatul Qadar tuh. Kita boleh rasa. Di aura-aura macam tenang. Itu Lailatul Qadar. 3, terasa tenang dan kita tiba-tiba semangat ibadah. Tiba-tiba entah kenapa, macam angin tuh nak ibadah aja. Itu Lailatul Qadar tuh. Itu kata para alim ulama lah ya. 4, orang lumpuh berjalan. Orang lumpuh boleh jalan tiba-tiba. Itu juga salah satu tanda Lailatul Qadar. Keberkahan Lailatul Qadar, yang sakit sehat. Itu juga salah satu juga. Bahkan para alim ulama pernah jumpa orang yang tak pernah bercakap. Tiba-tiba malam itu boleh bercakap. Itu tandanya Lailatul Qadar. Ini tanda-tanda untuk makom-makom wali biasanya ya. Masya Allah. Air laut jadi tawar. Tiba-tiba kawasan-kawasan laut dia kumur-kumur, tawar air laut. Ini Lailatul Qadar. Ada yang pernah jumpa? Air laut tawar tiba-tiba ada. Pokok tiba-tiba macam sujud pokok. Itu pun ada juga. Ini tanda-tanda untuk sekali lagi wali-wali Allah lah. Ya. Nampak macam terbuka pintu langit. Itu juga sama. Dan lain-lain. Ini bukan hadis. Ini pengalaman para alim ulama wali-wali Allah di malam-malam Ramadan. Rasanya sekarang ini jarang jumpa oleh macam ni. Kecuali tuan-tuan lah. InsyaAllah mungkin ada pelik-pelik. Itu tanda yang di luar. Tanda yang di dalam apa untuk diri kita? Hati, rasa tadi tuh hibah dan tersentuh, air mata tuh senang keluar. Itu tanda baik tuh. Kalau keras, istighfar tak ada rasa apa-apa. Taubat tak ada rasa apa-apa. Itu bahaya tuh. Jadi kalau astagfirullah terus teringat dosa terus menangis, baik tuh. Dan itu boleh jadi malam itu Lailatul Qadar. Jantung berdebar, badan tuh macam bergetar-getar. Ini yang berkata siapa? Syekh Ahmad Fahmi Zamzam Al-Banjari Ad-Nadwi. Guru kita yang meninggal beberapa tahun yang lepas, asal orang Banjar tapi lama di Kedah. Di mana Kedahnya Pokok Sene, apa nama kampungnya itu. Baik, terus di antara amalan yang orang itu kalau beramal, maka dia insya Allah dikatakan dapat Lailatul Qadar. Apa amalannya paling kurang? Sehingga kalau dia Lailatul Qadar itu ada, maka dia termasuk dalam Lailatul Qadar. Maksudnya termasuk dapat beribadah macam 1000 bulan tuh. Siapa mereka itu? Kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma adalah mereka yang sholat isya berjamaah dan berniat tidur bangun untuk subuh berjamaah. Kalau malam tuh Lailatul Qadar, maka dia dapat juga pahala yang sama. Allahu Akbar. Jadi jangan tinggal tuh isya berjamaah, subuh berjamaah Ramadan, sepanjang Ramadan. Kata Imam Asy-Syafi'i, sholat isya dan subuh berjamaah juga. Maka kata para alim ulama juga di antaranya di guru kita, Al-Fadhil Ustaz Muhadir Haji Zur rahimahullahu ta'ala, pastikanlah tuan-tuan katanya, bulan Ramadan ini jaga paling kurang 10 perkara katanya. Pertama, banyakkan duduk di masjid malam. Itikaf. Khasnya maghrib isya kalau boleh jangan balik katanya. Ini kita pula maghrib kalau boleh kat rumah ya, nak makan banyak-banyak balas dendam. Nanti isya baru datang balik.
Salat berjamaah maghrib pun tidak. Itu banyak tempat maghrib sunyi aja. Semuanya sembahyang kat rumah masing-masing. Jangan, tuan-tuan mulia. Rugi. Kalau di situ Lailatul Qadar, tak dapat kita dah. Jadi, maghrib itu kalau boleh berjamaah. Nah, apalagi tadi saya baca di situ, qomat maghrib isya 20 menit. Wah, itu boleh banyak makan tuh. Oh, semua boleh dimakan tuh. Itu 4 batang 5 batang rokok habis tuh. 20. Kalau kita masjid Haji Amin sana, Tuan Haji, azan, qomat terus. Tak ada kasih-kasih. Lambat-lambat lah Haji Amin tuh. Lambat-lambat lah, lantak lah kalian gitu. Siapa yang nak sembahyang kat situ, kena memang buka kat situ. Minum, terus sembahyang. Balik, bantai lah nak makan-makan. Di masjid Haji Amin tuh, Al-Islah. Dari dulu tuh. Saya pindah di Lengseng itu 2023. Hingga kini. Banyak kali saya cakap, Ji bagilah masa Ji 10 menit. Tak apa. Kita buat style kita. Kadang ada orang nak cepat dia kata. Tak apalah, sedang azan tu dia memukul apa-apa. Lepas tu, pas sembahyang balik. Memang betul. Dia dah siap sembahyang lama dah. Surau sebelah, surau saya, Jalan Koko. Saya suruh Jalan Koko. Surau An-Nur, komat pun belum. Dia habis sembahyang, habis zikir, kita komat pun belum. Jadi bagus juga kata saya. Ada yang lambat sini, kalau nak relax sini. Kalau nak cepat-cepat sana. Bagus juga kata saya. Cubalah sesekali ke Masjid Haji Amin tuh, tepi jalan tuh. Al-Islah. Itu. Azan, komat terus. Mana ada 20 menit? Mana ada. 2 menit pun tak ada. Terus komat. Itu dia. Subhanallah. Tak apa itu, tak ada masalah. Boleh-boleh je. Bahkan kalau terlalu lama pun masalah juga tuh. Jangan lama-lama sangat. 20 menit itu udah maksimum tuh ya. Jangan lebih lagi. Itu udah maksimum tuh. Biasa 15 menit je saya tengok mana-mana. Ini 20 menit tuh. Bahaya tuh. Udah 20 menit macam tu pun. Jap-jap ya. 1 patang lagi. Bahaya tuh. Habis masa nanti. Ya Allah. Oke, laju sikit. Usahakan buka tuh jangan makan banyak-banyak. Ini Ustaz mau hadir ya bagi tips untuk kita supaya malam tuh dapat Lailatul Qadar. Malam tuh buka relax je. Nanti kalau nak pun lepas isyak kalau nak banyak lagi makan katanya gitu. Buat yang relax-relax. Tujuannya juga supaya boleh tarawih fokus. Dan lagi apa? Satu sunnah yang jangan ditinggal, mandi. Mandi tuh kalau puasa sunatnya bukan sebelum maghrib. Mandinya lepas maghrib. Mandi di antara maghrib, bainal maghrib wal isya. Itu sunnahnya. Karena kalau mandi sebelum, itu kita kan jadi segar tuh. Makruh hukumnya. Namanya tarafuh. Bahkan ada setengah ulama, pakai sabun itu, yang wangi-wangi itu, hukumnya sama macam pakai minyak wangi. Nah itu, hukumnya sama macam pakai minyak wangi. Kenapa? Wangi-wangi kan makruh hukumnya. Sedap-sedap dalam puasa itu hukumnya makruh. Kemana-mana ekon, balik rumah ekon, dalam kereta ekon, kejeng ekon terus. Kalau tak puasa tak ada ekon-ekon sangat. Puasa ekon aja semua. Itu makruh hukumnya. Kalau dia memang membiasakan macam tak biasa. Kalau udah biasa memang tempat kerjanya ekon, puasa tak puasa memang ada ekon itu lain. Rumah dia puasa tak puasa memang ada ekon itu lain. Ini tak puasa aja, tak pernah 24 jam ekon. Itu makruh hukumnya. Namanya tarafuh. Jadi pakai sabun tuh ulama setengah kata makruh hukumnya pakai sabun mandi. Oke wangi-wangi itu kan. Itu. Setengah lagi kata tak makruh karena itu bukan ditinjau dari wanginya. Ada setengah orang memang beli sabun, dia tengok wangi dia. Wah, sedap nih beli ya. Ada setengah lagi dia tak kisah wangi, janji memang dia hilangkan kuman ke, membersihkan ke apa ke. Ada setengah lagi dia tengok wangi, betul tak? Jadi mana-mana yang beli sabun memang dia berhajat pada wanginya, makruh itu pakai hukumnya. Tapi kalau tak berhajat pada wangi, dia memang nakkan satu jenama yang bersihkan badan, dia tak ada kesan pun wangi-wangi itu. Dia tak ada fikir apalah bab wangi. Itu tak makruh. Nah ceritanya mandi itu sebenarnya, kalau terlalu banyak makruh juga puasanya tuh. Berkurang pahala puasa. Pagi mandi, siang mandi, sebelum asar mandi, sebelum maghrib mandi lagi. 4-5 kali mandi sehari. Makruh tuh. Sebaiknya bila? Mandi sebelum subuh dan nanti mandi lagi selepas maghrib. Itu baru hilang makruhnya. Boleh insyaAllah? Jadi jangan tinggal tuh. Lepas maghrib buka balik rumah mandi dulu. Segar-segar baru sholat semangat sedikit. Itu mandinya lepas maghrib sunnah. Sholat sunat awabin kalau mampu 6 rakaat. Sholat awabin. Surah macam biasa niatkan sengaja kau sholat sunat awabin. Lepas maghrib. 5 sedekah. Sedekah. Khasnya sedekah untuk bagi buka orang puasa. Kalau malam tu Lailatul Qadar, bayangkan dilipat gandakan 1000 bulan sedekah. Jangankan Lailatul Qadar, pahala orang bagi buka puasa saja pun 3 paling kurang. Maghfiratan lidzunubihi idqara qabati minan nar wa kana lahu mislu ajri fa'lih. Dapat ampunan dosa kita semuanya diampunkan walaupun bagi satu orang puasa, walaupun bagi 1 biji kurma buka puasa. Dibebaskan api neraka, dapat pahala orang yang puasa. Itu seorang. Bayangkan kalau satu surau ni semuanya makan makanan kita untuk berbuka. Ya Allah, ya Allah. Maka jangan lepaskan peluang bagi buka orang puasa. Kalau di sini ada
menaja buku-buku puasa, masukkanlah infak banyak-banyak. Ataupun seberapa yang kita boleh, jangan lepaskan peluang. Kalau di sini tak ada, kita cari tempat-tempat lain yang ada taja-taja buku puasa tu, macam Masjid Bandar, masjid mana lagi yang dekat-dekat sini, Masjid Seri Keluang tu. Setiap maghrib ada tu, ratusan orangnya buka tu, Seri Keluang. Lagi mana? Sini, Tuan Haji Kusari. Keluang Barat. Kalau kawasan Batu Empat tu udah confirm lah, Taman Kasih, Kampung Tengah. Wah, itu Haji Nurdin tu Kampung Tengah memang budget untuk buku puasa, makan lepas maghrib, kadang sahur 30.000 dia mesti habis untuk buku puasa. Tapi katanya orang infak memang lebih-lebih Ustaz. Alhamdulillah dia kata. Semangat. Itu bagus tu. Cuma itu tadilah, tak ada yang nak nguruskan tu je. Dia nak nguruskan tu mahal juga tu. Coba 30.000 habis untuk buku puasa. Sesekali ada sahur bersama. Nah, dan juga makan selepas maghrib tu. Itu memang ditaja 30.000 masjid. Masjid Kampung Tengah. Baik, jadi sedekah itu jangan tinggal. Walaupun 1 biji kurma, walaupun 1 botol air. Bagi untuk orang buka puasa. Boleh insyaAllah ya. Kalau kita banyak rezeki lebih, kita pusing lah. Ronda, mana agak-agak orang ramai bersedekah ya. Kita letakkan air mineral 1 mok. Ini air mineral, letak situ. Mesti nanti buka puasa air kita dulu diminum tu. Kita nak tahu makanan yang buka tu itu makanan kita. Itu nak tu. Kan jangan untuk more sebenarnya. Ya more bagus juga. Bagus juga more. Bagi makan orang tu pahalanya besar. Man at'ama akhahul muslim hatta yurwiyahu ba'uda minan nar. Siapa yang bagi makan orang muslim sampai hilang lapar dahaganya, maka diharamkan api neraka. Ada hadisnya. Itu bukan hadis buku puasa itu bukan. Itu hadis bagi makan aja. Memang ada juga. Tapi kalau ditanya mana lagi baik untuk buku puasa atau bagi makan biasa, ya buku puasa lah. Bulan Ramadan. Jadi kalau boleh, ini duit nih gunakan untuk buku puasa ya. Macam tu. Bagaimana? Madrasah ke apa ke? Macam tu. Cari peluang. Boleh ya insyaAllah. Lagi apa? Solat rawatib. Jangan tinggal tu. Qobliyah maghrib, ba'diyah maghrib, qobliyah isya, ba'diyah isya. Jangan tinggal. Itu. Dan yang paling kuat sunnahnya adalah solat-solat ba'diyah isya. Sebelum tarawih itu jangan tinggal. Dan solat isya dan subuh berjamaah. Itu confirm. Bahkan ada hadis yang menyebutkan, siapa yang solat isya fi jama'atin faka'anna maqama nisfal lail, sama macam dia beribadah setengah malam penuh. Dan siapa yang solat subuh berjamaah faka'anna masallal laila kullah, maka sama macam dia beribadah sepanjang malam penuh. Makanya isya dan subuh jangan tinggal. Kalau Lailatul Qadar tu sama macam kita beribadah sepanjang malam. Lagi apa? Ini terakhir ya sebagai penutup. Man qama ma'al imam hatta yansarifa kutiba lahu qiyamul lailatin. Siapa yang sembahyang salat tarawih witir bersama imam dari awal, dia tak beranjak dari tempat salatnya hatta yansarifa sampai imamnya bangun. Imam bangun baru dia bangun. Maka kutiba lahu qiyamul lailatin, dicatat baginya pahala beribadah 1 malam penuh. Dia yang 8 rakaat tu, imam belum balik, imam belum bangun, dia dah bangun, tak dapat pahala ni. Tak dapat. Tapi dapat pahala tak? Dapat pahala. Cuma tak dapat pahala ni. Jadi dia imam sallallahu, bangun imam, dia bangun. Dapat pahala macam beribadah 1 malam penuh. Maka jaga witir berjamaah dengan imam sekali dengan salam-salam semua sekali. Imam bangun, kita bangun. Dapat fadilat sendiri. Dan juga jangan tinggalkan baca 2 ayat akhir Al-Baqarah. Satu hadis, man qara'a bil ayataini min akhir suratil Baqarah fi lailatin kafatahu. Siapa yang baca 2 ayat la yukallifullahu nafsan ila akhir tu, maka sama macam dia beribadah 1 malam juga. Itu banyak nih. Dan satu lagi terakhir, baca 100 ayat sebelum tidur, kutibalahu kunutun lailatin. Siapa yang baca 100 ayat sebelum tidur, maka malam itu dia dicatat macam mengerjakan solat sepanjang malam. Jadi nih, amal nih ringkas ya. Isya subuh berjamaah, tarawih witir dengan imam, baca Al-Baqarah 2 akhir, 100 ayat sebelum tidur. Ini 4 amal nih sama macam kita tak tidur malam, ibadah. Bayangkan kalau malam itu Lailatul Qadar, dikira kita beribadah sepanjang malam. Maka kita dapat peluang insyaAllah ya. InsyaAllah. Tutup sampai di sini. Mudah-mudahan bermanfaat untuk saya dan kita semuanya. Dan kita niat amal dan sampaikan. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaih. Hada billahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jom kita solat sunat isyraq atau duha.